Melesep nih. Hei, nah. Yuk, lanjut. Cé. Mat kija titiang ngigel niki? Matuun. Cik. Ados mati-mati niki. Oi. Kéto. Cik. Kéto nyén pemuda jani. Wah, ngitungan dosa. Cara sing mati. Kénkén sebenarnya. Nah, kénkén sebenarnya nih. Nah, bok, bok, coba dini ngoyong, Pak. Cing. Nah, to. Yén kéto pemuda cara jani bani ngomong di sisi kan. Yén bani ngomong di depan, cakupen. Nu kan ngomong dari main ini, Gus, ajak ngerti. Kita di sini cerita tentang hari ini. Ah, dan cah-cauh titiang niki, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wih, men. Haid. Bo nyak idup, bo. Mara haid nyak idup. Punapi gatra ida dané sareng sami? Sampun ngajeng napi durung? Nah, budal pakesuang-suang. Tiang milu budal. Napi? Sugra, sugra. Oh, nyak idup. Ba, ba. Aduh, ramé né tuh. Ijo ngalih karya cara di jagat, ijo dané kukuh. Batan po. Napi? Batan wani. Ah, batan wani. Nawang napi sané mawasta batan wani? Pang tan ulah ngomong batan wani. Artiné batan wani. Batan wani. Énten ya. Tiang nembé mriki ten uning aduh. Ibu aé ges gedé, Bu, ngenah bawah. Oh, kéné pih. Gék, gék. Hai. Tiang kari jomblo. Tiang tan memilih ngalih kurenan ké, ngalih tunangan. Kénkén jemak kanggo diastun ya jegég, yang penting sugih. Ya nak kénkén nak tiang kal nganten. Repot-repot tadi. Kéné. Oh, asal joh mat. Nah, dini jani tiang igel. Met klod, klod di tiang klod nggih, klod. Kauh. Melinggih, melinggih udah gasah sami polih. Kalah mara bola adil. Kawah. Aduh, kéné buyut lima ngejer to. Lén saja dini. Lén mara metelep dini pih. Bon parfum nak dini pengidang nebak. Asal ada mau bon. Parfum Casablanca. Gatsby. Pasti nak bajang. Né cara-cara dia. Oh, Casablanca kan cara bon bangké déh. Begitu, bén metelep tiang ke Jawa Tengah, boné pih cendana, melati. Bo pasti nak agak-agak dewasa, lingsir-lingsir, oh, né. Pak né, oh. Suud-suud dia makan, sing peduli biar ada pragina, tinggal tetap makan. Yang penting pasang kental baé. Yén bo meneng-meneng, san. Bo di jalané, bo di jeroan ngoyong. Lép parfumné balsem, GPU, bo jeg jero mangku, bo ngoyong. Aduh, pang sing cacau di dian ngomong né, oh. Ijo kadén laku timpalé né. Hel. Unjuk Dagang Sentul. Isi mau kerja, apa sih rugi kamu lakukan? Sing mau kéngkén maksud sini. Mati miké. Awak cemeh. Mati miké. Né mara seken-seken soroh nak ménak dini liu. Ménak kéngkén. Soroh atu. Atu. Atugal karbét, atugal bécék. Wih, bapak té kerangsané. Negak nyep. Anu, Pak, pernah kemang, anu. Awak ci, awak ci monto luung penabuh ngambelang ci. Saja, kéngkén. Ah, ci cara sing bisa ngigel. Ci sebenarnya hargai penabuh monto tepuk ci penabuh serempak pakaian putih. Pakaian putih, kudang putih, kulit selem. Ada. Artiné selem to da jelék pikir ci. Oh, ada artiné to. Selem to lambang, oh, padané kewibawaan, mawibawa dané jero penabuh. Wih. Tepuk tangan to penabuh niki dumun. Oh. Jauh. Ijo ben man ngalih penabuh kéné-kéné. Ijo ben man ngalih. Oh, niki kéné pekerauhan niki. Hah. Né bané korang nyan parfumné balsam gitu. Udah. Awak ci, uling dija ci ngigel mai balsam pintonas ci. Jeneng ci. Lelo usan. Cara sopo mana? Yén sopo. Yang sopo dia, Bos. Tos dulu. Tos. Nah. Siapa nama? Oh, cocok, cocok. Oke. Kalih ada nih. Oh, kalih. Cocok awak niki bu gedé. Artiné dua. Kéné hebat-hebat mental né. Né artiné tawan ci. Penglingsir-penglingsir ini suba dueg, suba mantap mendidik anak muda, anak generasi-generasi ini untuk melestarikan seni dan budaya. Tepuk tangan untuk penglingsir itu kami. Pang sing ngawang-ngawang ngomong, jangan. Kéné dah, wih, pasti berpikir nih. Kéngkén. Penonton nyén jeprek gina né. Waci tumé ci memperkenalkan diri. Sap, Cang. Ini mati mik ci né. Kena pinton né mik cang. Ci. Memperkenalkan diri. Wow, onen. Wah, perkenalkan diri ci nyén sebenarnya. Engsap cang mara das ulung ditu aéng beling selancar das. Apa ci? Aéng ida dané sareng sinamian pang ten kadi nak napi wastané nak zaman now mengatakan tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Kalau sudah kenal tolong disayang. Ais. Anjay, teman. Perkenalkan nama tiang Peset. Peset. Jelek, Kit. Bang, cang ya, Dat. Mémén cang ya, Dat. Peset, artinya itu? Ada. Peset. Peset P. Hai. Yo, apa? Ci, sing ada joro-joro awak, ci. Joro tuh. Peset. Peset P. P. Pelaksana. Set. Set-setan. Iraga jani mawinan dadi nak mudah cara jani. Set-setan pelaksanané jelék-jelék pang dadiné luung. Tunas bangsa, iraga tepuk tangan. Oh. Adi bengong apa balik? Awak ci, cang lén cang sing jelék ngadan kéto. Cang uling Klungkung mai. Uling Klungkung. Luung adan cangé. Ah, nyén, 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 dadi. Gampil. Gampil. Ada arti tuh. Misi arti tuh. Oh. Ya, arti ya. Yén nak Bali ngaé adan pasti penuh makna dan penuh arti. Oh, misi makna aja arti. Gampil. Gampil. G A M pil. Oh, bisa, bisa, bisa arti. G. G gampil. Ah, adi tilah. G gampil. Oh, G gampil. A. A. Anak. M. M. Muani. Bah, mati tuh. M muani. M muani. Pil pilihan. Pilihan. Gampil anak muani pilihan cocok anggon kurenan. Benar, karena cang tunian tuh di belakang usan cang, cang nekak di belakang. Man, man. Ada tuh nak bajang-bajang ngaba kopi. Ngaba-ngaba? Ngaba kopi. Oh, ngaba kopi. Ada sih nepuk cang di. Tapi susu tepuk cang. Nah. Maksud kéné nih. Ada nak bajang. Ah, anak bajang. Ngaba kopi pragina. Ngaba kopi pragina. Nyuhné cang. Nyuhné. Susu tepuk cang. Bisa susu tepuk. Karuan-karuan jelas kopi. Susu tuh, bo. Engkén. Nah, begitulah. Mara cang ngerti joro, ci joro. Awak ci, ci dak macam-macam. Pauning ida dané dini sing itu. Saja. Cang dini nak ngalih masih tunangan, pang sing ci ngalih tunangan dini. Oh, ci dulu barang. Ah, tapi cang sing muluk-muluk cara ci. Apa ngalih ni jegég tapi sugih gitu. Men, iya, cang kriteria. Kriteria cang betul, Len. Kriteria cang tuh cewek tuh harus giginé harus misi gingsul. Oh, giginé harus misi gingsul. Harus misi gingsul. Karena gingsul tuh mémén cang orang penuh makna dan penuh arti. Oh, gingsul tuh penuh makna dan penuh arti. Benar, yang gingsul, ada cewek gingsul sebelah kanan. Oh, gingsul sebelah kanan. Tuh tipe cewek penyayang. Tipe cewek penyayang. Penyayang. Cocok, cocok, cocok. Yang ada cewek gingsul sebelah kiri. Sebelah kiri. Tuh tipe cewek pencinta. Oh, pencinta. Ah, yén main ci cewek gingsul kanan dan kiri, penyayang dan pencinta, luung anggon tunangan. Oh, yén dua gingsul, luung, luung. Luung anggon tunangan, tapi hati-hati. Kéngkén. Yén ci nepuk cewek gingsul onyangan, hindari. Ujang hindari. Tuh celuluk. Masa celuluk ajak matunangan? Apalagi cara jani, zaman Covid konyang nak memasker. Saja. Kéweh ngalihné gingsul. Kéngkén carané. Tapi cang lah logika. Yén suba nak gingsul nganggo masker, yén kanti bolong maskerné. Keras. Artiné bo gingsul tuh. Oh, bo gingsul yang bolong. Gingsul tingkat offside kanti wék masker. Cang masih dunyan tutur lu kén dadong cang. Engkén. Yén sekondé, yén kel ngayah ci Sét, apalagi ngayah ke Tabanan. Begitu. Terkenal cewek jegég-jegég jak ngalih sentana. Oh, di Tabanan terkenal loh. Liu jegég-jegég di Tabanan, tapi kita harus ci matakon malu. Nyentana apa sing? Nah, tuh biasané. Mbok kata kéngkén dadong ci né. Bobo, yén tunangan. Uli di BH tuh lé. Wih, uling BH? Oh. Kéngkén maksudnya tuh? Uling di warnan BH. Oh, uling warnan BH. Kéngkén, kéngkén. Yén ada cewek warna BH, warna kuning. Warna kuning? Tuh berarti pencinta. Oh, pencinta yang warna kuning. Mulia. Mulia. Yén ada, oh, ma-BH warna barak. Warna barak. Tuh mang dewa. Oh, artinya Betara Brahma di BH nih. Bungut. Warna barak tuh lama. Sing BH. Oh, mencing orang barak di BH. Sing warnané. Oh, warna barak. Yén ada. Apa dané nak luh nganggon BH bangko ya no? Kena pinton sini. Hah? Kena pinton. Ini oyong. Nah, C. Lanjut, lanjut. Yén ada BH mawarna putih. Warna putih. Tur yén ci sing dot ka déwan-déwan nari. Adi kéto? Prak kerauh. Warna putih suci. Ah, begitu. Misalnya ci nepukan bén mani. Ah. Yén ci nepukan pang ada né ma-BH selem. Di warna selem. Pang ilidan klep. Awak ci, tapi di ci ada macam-macam. Karena cewek tuh suba mungguh ring kecapin sastra. Oh, mungguh ring kecapin sastra. Sing dadi macam-macam. Men, men. Ngajak wanita, karena wanita tuh suba mungguh ring aswamedha yadnya. Sastra. Ah, Krishna pernah berkata. Krishna pernah berkata. Yadnya di Bali tidak pernah berjalan lancar tanpa ada wanita dan pria tidak pernah hebat tanpa didampingi wanita, maka berterima kasihlah kepada wanita. Saja, saja orang. Benar. Oh, bodoh sagala wanita tuh yén penganten tuh kal madan ibu. Ibu. Insan budi utama. Insan budi utama. Maka sayangilah ibu. Nak kéweh lekad ci. Oke. Tuh. 9 bulan lekad ci. 9 bulan dikandung. Dikandung. Nah, cai jani matakon sik, Ci. Engkén? Yén nak beling apa misi tengahné? Panak. Belih. Men. Apa misi? Hah? Belih. Hah? Bayi. Wah, oké, kan maksud ciné. Ci panak kan belih, bayi nu cerik. Awak ci. Tapi kéné, Nay. Hah? Busan ba cang. Demen ngaturang ayah dini sing. Ah, oké, oké, oké. Busan cang mapayas di duri. Né, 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 di duri busan. Grunyung cang mapayas di duri. Oké, né. Né, né, dini mapayas cang kan. Eh, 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 kéto ngocang. Begitu? Kadén cang nyén kaoné. Ah. Eh, eh, ya makipahan cang. Eh, tayo, eh, tayo. Kéto cang. Kok kéto? Ba. Kok kéto tangar cang bin. Bin cang kaoné. Beli, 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 beli. Tundik-tundik cang. Ah. Beli, beli. Pasti ba cang bin kenyangé. Beli, beli, beli. Ya makipahan cang. Blibli.com. Kéto. Aduh. Jag, tuh, cing, apa sandal di tiang? Nyén lah sandalné. Nang, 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 main, main, main. Nah, né, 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 i sopo né, né. Eh, sopo. Né ada, né. Boy, kalih ada, né. Oh, kalih ada. Ada dalam takon ada ibu, adik. Ada. Wah, kita cepat naik. Ngeling dong, ngeling. Enggak ya, enggak ya. Enggak ya, ya, enggak ya. Jenengnya memang jelek dia, jangan dihiraukan dia ya. Ya. Ah, Galih kelas berapa? Kelas kuda? Nah. Yén nepuk nak cenik, kita olah nak cenik, Cang. Oh, nyén aja. Awak, Ci. Wih. Sopo jangan nangis ya, Bu. Asal mau bang anco-anco demen san ida dané. Aduh. Galih, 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 kenapa Galih? Eh, itu. Oh, Cen. Jeneng sini. Awak ci sing tuh. Eh, tapi lu nih hati-hati ci nih mau masker nih bisa song nih. Bisa kan, kéné apa adané bibir itu joh nongos. Jongos. Ada. Ini awal nak mau masker zaman jani, zaman Covid. Konyang harus mematuhi madan protokol. Pro kontrol apa? Awak ci. Apa? Protokol. Pro kon. Protokol. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Protokol. Ah. Awak ci. Apa buin cara zaman jani nih? Ah. Covid masuk. Covid masuk. Apa nih, perkuliahan dan sekolah-sekolah teknologi itu semakin maju. Oh, teknologi semakin maju. Teknologi semakin maju. Apa dan di sekolah tuh menggunakan sistem daring. Daring tuh daring online. Online. Ah, online daring. Mok cangé. Mok ci masuk. Mok cang masuk semester 1, semester 2, masuk di kampus tatap muka sekonden Covid. Oh, sekonden Covid tatap muka. Tatap muka begitu masuk Covid tahun 2020. Hah? Mok cangé menék semester 3. Semester 3. Langsung menggunakan sistem daring. Oh, sistem daring. Ah, kita semangat bawa muka HP, mok cangé daring. Oh, daring. Daring, daring, daring. Oh, daring, daring, begitu sakit ngelah darling. Darling tuh? Apa dan itu tunangan? Oh, tunangan. Oh, tunangan. Ah. Begitu pengumuman di grup jam 8 sudah Perkuliahan dimulai. Oh, sudah perkuliahan mulai. Jam 7 mbok cang bo daring. Buh, jam selipsan. Karena ngelah darling. Oh, karena ngelah darling. Begitu mekelo daring, darling, daring, darling, begitu mulih ke kampung cange nyebak ngeling-ngeling. Ngujang ngeling. Ngaba beling. Ada. Tuh, patuh, patuh cara keponakan cang. Engken, no? Stres cang. Maksud cine? Kan pas onyang Covid begitu online. Masuk sing ngidang. Mulih sing keponakan cang. Oh, mulih. Begitu. Begitu mulih, ngaba gula packing. Oh, ngaba gula? Ngaba gula, ding, ding, ding. Hah? Engken? Mati mi eh. Tabanan. Au, au, au. Oh, munyin kulo, eh? Au, au, au. Begitu? Om, om, ni ada kulo baru, om. Oh, ci, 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 bang nawang. Kulo begitu, engken, das? Begitu kali. Oh, kalian ci pulas. Oh, begitu kalian cang pulas. Kalian cang pulas, tatak tekek, tek ngeling, bawa keponakan cang. Adi bisa ngeling? Sing tawang cang gerong-gerong yang ngeling. Ci nyebak, no? Ngeling. Nyebak aja. Aduh. Ai, cuma aja nang ngeling, dan. Oh, begitu? Begitu ngeling, boyo. Takon cang, "Kenapa nangis?" "Ah, Dek," kata. "Ini, Om, kulonya sakit, Om. Sakit kulonya, Om." Oh, kulone gelem nih. Nggak mau bangun ya, Om. Oh, begitu kengken ci lantas. Hah? Kengken ci lantas. Oh, paling nasa wak sing tan ngubat-ngubatin. Dek nepon bo cara balian-balian sih gitu. Nyemak cang gelas. Nyemak gelas. Misi yeh. Misi yeh. Begitu nyemak bunga jepun. Bunga jepun. Jemak betul langsung ketis cang, ketis, ketis, ketis. Langsung mantrang cang. Eh, cai kulo, yen cai kal idup pang idup ci, kal bangka pang bangka cai. Begitu ya kan kulo. Langsung renyit. Langsung renyit. Nyak, oh, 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 gitu langsung. Oh, hidup. Hidup. Wih, demen mau kau nang. Oh, oh, gitulah nih caranya kalau ada orang sakit ya. Oh, gitu. Ngerti. Ngerti, begitu. Tatak tekek rubuh gumi kengkeng kaden, manine cang lem. Oh, ci gelem lantas. Begitu. Cang sing ngidang bangun ngomong sing ngidang teko apa keponakan cang ngaba tirta misi bunga jepun dis dis ya tang cang. Eh, cai kulo, cai cang. Yen cai pang bangka, pang bangka cai, yen pang idup, pang idup. Masa cang ketang. Nah, bisa lah jeneng ci cara kulo. Cek stres. Artine kene yen ci ora nak jenik tuh uling muncuk ongkol pang telah. Oh, artine pang pedas nawang ya. Pang pedas nawang, si sekedar nawang. Oke. Karena nak cerik tuh bagaikan kertas putih yang tanpa tinta sama sekali. Yen ci ngejin tinta positif dari kertas nih, yen ci ngejang tinta negatif, negatif dadine. Oke, gitu. Patuh cara nyamo jani. Nyen. Nak cenik. Nak cenik. Ya ucil lo dane. Oh. Ne bo salah set ne. Jeneng ne bo wayah kalau awak ne cenik. Ijil aku kau. Cara kene. Cil. Cil. Ngemang-ngemung cingunang-ngunang ngapung. Ngalih saya mati. Nah, adeng, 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 Bon. Rame, rame. Muntung. Béh, tepuk tangan dumun sareng penabuh titiang. Aduh. Tawang ci, Pil. Engkén? Penabuhné duang seka. Duang seka. Semara Buana X. X. Yang Taksu. Wih, tepuk tangan, balas. Artinya collab, collab. Collab. Oke. Tawang ci artin Semara, anu, Semara Buana. Waduh, artinya dong. Aduh. Semara Buana. Semara. Semara. Artinya cinta. Cinta. Buana. Bumi. Bumi. Artinya Semara Buana itu tawang ci? Mencintai tanah kelahiran. Oke. Kalau mencintai tanah kelahiran, ada besekan. Engkén? Pesu yang Taksu. Pesu yang Taksu. Adanya ngayah. Ah, ngelestariang budaya Bali. Yén to cinta tanah kelahiran. Yén dini cinta tanah legit. Ah. Tanah. Awak ci. Ci sebenarnya kéné né. Iya. Ci salah set sebenarnya. Salah set, iya. Benarnya ci ditu negak bareng jak ni-ni, eh. Apa tuh? Ah, terus sopo? Ci dadi Adit. Cenik. Ci cenik, ci dadi Denis. Denis nyén? Tuh timpalné Adit. Acang. Adit, pang sopo ngejar, Dit. Ngomong ngemut, ya. Cang orang cenik, kan? Iya. Cang cenik-cenik kéné cang pendekar. Wih, dadi pendekar di cenik kéné. Maksud ci pendekar? Oh, ci pendekar. Engkén to? Pendek tapi kekar. Apaan ci kekar? Ayah, né walaupun cang cenik kéné jumah jabatan cang kelian. Wih, pendekar kelian. Kelian jabatan. Kelian désa. Sing. Kelian banjar. Sing. Men kelian apa? Kelian, cang kena adin cang, eh. Wah. Tuh kelian tuh. Awak ci kelian. Nah, ci kéngkén sebenarnya misi ngigel ko palo, san. Cang kagum dini, Pil. Engkén to? Sugih désa dini. Sugih. Oh. Dija adané madan di Kukuh. Di Kukuh. Di Banjar Batan Wangi. Batan Wangi. Jambu paling né. Adi paling. Sing wani cang pas mat ngoyong dini. Adi kéto? Tepén wani cang gitu. Di Batan Wangi. Jenang ci Batan Wangi apa ini luung né? Dekorasi né. Artiné penabuh nyak luung matenda benyap yén ujan samrah aku jak onyang. Iya, itu ci ngawang-ngawang dekorasi dini sugih. Maksud ciné? Cap mobil. Oh, mobil. Ah, maksud ci cap mobil? Ayla. Ayla, Ayla apa? I love you. Ada. I love you. Jenang ci gini. Ada tatak pragina bén ci tawang ci. Ini ada. Lain daripada yang lain. Oh, lain. Oh. Maksud minuman bayi. Minuman bayi? ASI. ASI? ASI bak karpet, ASI bak padang. Awak ci, dini masih dekorasi aja ci ngalih punyan biu dini. Oh. Konyang bebencak punyan biu dini. Oh, buah mah patung bocor. Nih, kan, oh, MC. Salam dari Binjai gitu. Nyep nih cenik-cenik nih mau bangun buk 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 ketawa. Pecah lah masih salam ini sih. Apa? Salam dari Madangkara. Iya. Ngantem luh-luh eh. Saya ngantem dengan cinta. Wih. Gitu yang di sini benahnya. Alih cinta. Cinta. Oh, iya ndak nih. Yén ci nak ngalih jodoh dini, karo protokol kesehatan anggo. 3M, eh? 3M. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak. Oh. Jani ada hubungannya tuh. 3M anggo. 3M. 3M. Oh. M pertama. M. Makejit. Makejit. Oh. Oh, artinya ada cewek. Jit, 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 jit. Ada. M pertama makejit. Makejit. Sut M, M makejit, eh? Hah? M kedua. Makenalan. M kedua makenalan. Oh. M ketiga. Maiyakan. Wah, ini misi maiyakan. Oh, matunangan timpal bakat alih. Awak, Cing. Iya, tekan malah tuh, Pil. Yén cara jadi ada covid ini menerapkan ada madan 3M. 3M. Yén ngalih jodoh, ngalih cewek, yén dot nganten ajak cewek tuh cukup memodal 3M, Mas. Ubin 3M? Oh. Apa kan tuh? Tahu aja 3M. 3M, eh? 3 miliar. Tepis tuh. Tapi kéné, oh, Cil. Apalagi zaman jani, zaman globalisasi, bo. Globalisasi. Harus iraga hati-hati. Saja. Timpal cangé maan lali kemu. Iya. Melali ke Denpasar, di Sanur ulung. Di Sanur ulung. Ulung makakep 500, Maya. Tak ulung kena 500. Di Sanur ulung makakep 500. 500 di Sanur. Ada mahal ulung ini. Tenget san. Pakai topi sagancang ben lewat Sanur ngangin ngai pernah ngelot-ngelodang. Ben ulung nang kaya 700. Ulung nang kaya 700. 700. Malinggap 500. Malinggap 500. Ulung teng kaya 700. 700. Makanya kéné harus hati-hati ragané. Pikir Mas atas ya? Malinggap 500. Yén malinggap 500. Kaya. Kaya. Tengkayak 700. Adi mau tengkayak. Makanya hati-hati, timpal cangé bo. Cerita ya, cang. Wah, kodok cang ibi ke Sanur. Ulung cang ditu makakep 500. Dija ulung pernah di Sanur, dija to? Dija adané bet ngandang. Bungut ya. Terus saya ngalih anu ditu tuh. Mun kéto nyén, yén cang berpikir, oh, yén berarti yén raga ke Sanur harus bak ngabepis nih. Yén ditu artiné ulung nih Nyalonarang. Nyalonarang. Nebak Ratu Niang. Yén Ratu Niang tuah dua ngaso. Oh, gitu. Awak sih jadi kéné naik. Kalau bunyi ci mara gumi suba global. Gumi suba global. Wayah ngancan wayah gumi. Benar. Oh. Harus raga melajah apang dua. Oh, melajah. Perlu melajah tuh. Perlu melajah. Edukasi. Makin canggih. Oh. Ah, kéngkén carané tuh. Pasti cara pisaga cang. Kéngkén. Ulian ya dot mencari pengalaman di luar. Mencari pengalaman luar. Kalau ya sing ten melajah, Pil. Maksudnya? Sing ten melajah deh, tapi ya dot ngalih pengalaman di luar. Oh, sing ten melajah tapi dot ngalih pengalaman keluar. Au. Sing mungkin ngidang memberanikan diri. Ah. Au. Yuk ngelah cang pisaga luh jegég. Oh, ngelah pisaga luh. Luh jegég magaé jani ke Malaysia jadi pembantu. Oh. Oh. Di Malaysia jadi pembantu. Tapi ya sing bisa bahasa Malaysia. Men gitu. Jadi, nah, karena ya suka mad itu, meninggal kan bedik-bedik, ngerti lah ya. Oh, artinya dengan cara mendengar ya bisa belajar. Ah, kéngkén dong, kéngkén. Jadi, ngelah ya itu majikan buang. Hah? Hah? Buang majikan. Oh, majikannya buang. Begitu. Sekak dino anu nih, Bil. Ah. Perkosa ya. Tagih perkosa ya. Pisagan sini. Tagih perkosa. Begitu. Mau anu mau kelur-kelur ya. Ah. Tulung, tulung. Gitu ya. Oh, tulung, tulung. Ah, tulung, tulung. Saya mau diperkosa. Gitu. Oh, misi bahasa Malaysia nih. Ah. Saya mau diperkosa. Apa gitu? Tinggalkan polisi ya. Ah. Baik polisi ya, kepung ya. Begitu? Oh, takon polisi ya. Oh, di mana? Di mana? Di mana? Kata polisi ya. Di mana tuh artinya di mana? Di mana? Di mana? Ah. Ya, masaut pisaga cangé. Engkén. Sing, suba selele ganga gitu ya. Ah. Maksudnya? Mun kadéna di mana tuh gini kan? Bahasa Malaysia. Bahasa Malaysia. Oh. Artinya di mana, di mana, di mana? Ya, tapi yang ngomong masalah bahasa Malaysia, cicing nawang cang nak ngerangkep magaé. Wih, cang dadi pengisi suara di Upin Ipin. Dadi apa, Ci? Cang pengisi suarané I Uncle Mutu. Uncle Mutu. Ané mbokné keriting tuh. Oh, Ci, Ci. Ané kéné munyiné. Ayo, yo, yo. Macam mana Upin Ipin datang sini ya? Nasi lemak ada, nasi goreng ada, ABC pun ada. Sapi mana sapi? Cang pengisi suara. Masaut, anu, masaut Ipin dasan. Engkén. Mentul, mentul, mentul. Ah. Mentul, mentul, mentul. Ci luung peran ci dadi peran utama. Nyén. I Rembo. Peran utama siapa, Kocok? Luung. Eh, pesu. Ya, dia luung peran. Engkén. Bapak Upin Ipin, eh. Nyén bapak Upin Ipin? Mau mati. Eh, dadi peran Rembo luung. Engkén. Pesu sini. Oh. Pok, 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 pok. Pok, pok. Teko Upin Ipin nyapa di sana. Pok, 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 pok. Monto kan. Cang lebih cocok, Ci, dari. Awak, Ci. Eh, jadi gini. Engkén. Artinya raga pang misi masih menghibur magending. Magending. Ah. Weh, cang mau ngai gendingan nih. Oh, ulah cegendingan. Wih, sekoden ngigel. Mau ngai gendingan. Yén magending tuh magending Cina. Magending Cina? Oh. Oh, yén Cina tuh bahasanya itu kan harus bisa berbahasa Cina. Ya, berbahasa. Cara hanya. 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 Lu orang. Tuh orang. Oe, nah, cinta tuh ada sejarahnya tuh. Oke, kan. Yén lu orang tuh sebutan untuk kamu. Untuk kamu. Ah, kamu. Kamu tuh, makanya yang di Bali tuh sebutan kamu tuh lu orang tuh raja di Bali. Adi tuh orang raja bungut. Makanya ada gamelannya. Iya, kan? Lu orang ngelange lu, ngelange lu. Itu topeng dalam tuh. Itu kan raja Bali. Oh, gitu. Yén oe tuh artinya saya. Oe, oe. Saya. Karena pas lahir tuh oe, oe, oe. Saya. Oh, gitu. Gitu. Ya, nak nembok melajah bahasa Cina, halo. Yo, om belajar bahasa Cina. Halo, belajar bahasa Cina. Engkén dong. Yén misalnya bahasa Cina lagi di jalan. Bahasa Cina lagi di jalan. Kawan cie. Engkén. OTW. Hah? Hah? OTW gitu. OTW. Oh, bahasa Cina tuh. Oh. Yén depne bahasa Cina kredit. Kredit. Bahasa Cina kredit. Kawan ci. Engkén. Cicilan. Bungut nih sih. Nih, cicilan. Ah. Ben, ben, ben. Iya, makanan ringan. Makanan ringan. Cemilan. Eh, cemilan. Cemilan. Wah, aluh, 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 aluh. Aluh, bahasa gitu. Bin, bin, ada, bin. Yén bahasa Cinané tidak lurus. Tidak lurus. Melengkung. Itu bahasa Bali ya, kan? Yén gending, kan? Gending, gending. Yén gendingné, gending Cinané. Won san atin cang jaki, ci glemo mau. Won san atin cang jaki, ci cicing gondong. Wah, lagu Bali Cina. Yén lagu Cina tuh nih kéné tuh. Iya. Cici lalang. Seserodotan anak ucing dadi karuan, sorong ke kanan, eh, eh, sorong ke kiri, eh, eh. He, melalili jat-jatan. Oh, gitu lagu Cina. Lagu Cina. Cang lah masih. Engkén. Judulnya Yén. Yén, engkén. Yén Ida Dané sakit cinta kegali. Awak ci itu iklan di radio. Jeneng sini lagu-lagu keren lagu. Lagu keren. Yén dini karena gumi pariwisata. Gumi pariwisata. Ada alas kedaton pasti liu mancanegara gitu. Benar. Pokoknya ini pang keren. Bahasa Inggris terutama. Bahasa Inggris. Pokoknya bahasa Inggris. Oh, ci bisa bahasa Inggris? Ini coba. Oh, wayah, wayah nih, wayah. Gending bahasa Inggris. Eiffel judulnya. Eiffel. Eiffel. Coba, coba Eiffel, luung nih. Coba Eiffel. Tumben cang ningeh nih. Eiffel. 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 Harus Tagalog begitu. Oh, harus itu Eiffel. Eiffel. Begitu? Eiffel pelangi, pelangi. Iya. Itu pelangi, pelangi. Jeneng coba bahasa Inggris. Ada kalau bukan yang ngapal. Eiffel. Awak, Ci. Ci sing bisa magending kadang kéné ngerayu. Ngerayu sambil magending. Oh, ngerayu sambil magending. Ci kan dot ngalih tunangan ya. Oh, dot ngalih tunangan. Coba, coba dini nak liu jegég-jegég, ci harus bisa ngerayu. Kéné rayu nah. Cén tadi pilihin. Oh, rayu. Nah, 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 nih, nih, nih. Cang ngerayu sih nah. Nah, nah, Cén. Nah, malun, malun, malun. Udah tuh, udah kita barang masih nah. Ada kalau kéto rayu. Oh, peng. Kéné cara ngerayu, kéné, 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 Bang. Mamui. Ada. Iya. Kéné cara ngerayu. Yén tolih adi uli di gobané. Benyah latik. Adi benyah latik. Konden pragat. Kenyem manis dengan nyuda. Dadi idaman anak bapak-bapak. Wah, adi bapak-bapak. Hah? Adi bapak-bapak nih. Nah, itu jangan gede. Leh, cik ini nih. Kéné lho, nih. Kéné. Nah, nah. Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok pohon dan kebun, dahan dan ranting basah semua. Terima kasih, saya tadi dari Tatika Mesra mengucapkan selamat Rahina Galungan. Oh, sing, sing, gitu. Halo kan buku. Sing tahu aja ini Kuningan. Apa Kuningan? Apa, Ci? Eh, rayu, rayu nih, Len, nih, Len. Oh, rayu. Pantun, pantun, ini bisa pantun. Pantun. Ayo. Iya, iya nih, itu tuh. Hah? Iya, iya. Do megamel nah, grogi yang ngenyap ngejar batis ini. Awak, Ci. Diastun kayu nyidang elung, kaca masih nyidang belah, nanging tresnan beli. Apining adi, waluya kadi emplengan. Adi kena gitu emplengan. Ningang malu ada penuh makna, penuh arti. Kadi cara emplengan, nyansan pentil, nyansan nekekang. Apa? Gedé yang demen, demen ya, Cang. Oh, gedé ibu nih baju biru nih demen ya, Ci, berarti. Tapi, Bu. Oh, dia sampun dadong-dadong. Niki dah demen ya dadong-dadong. Hobi, niki hobi. Hobi niki. Awak. Eh, ini. Si pantun, si bisa pantun. Oh, pantun. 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 Meli lawar ke Peken Mengwi. Iya. Iya, cakep. Oh, cakep. Nah. Eh, siapa yang ada di pantun nas bedage? Ya, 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 oke, dah, sih. Ulang, ulang, ulang. Meli wani di Batan Wani. Cakep. Meli wani di Batan Wani. Meli nangko lan semangko. Ah, ini misi ngeteh, Ji. Bang ibu mani ngaé kebo. Ci ngaé pantun apa metek buah-buahan? Bisa sih. Kalau pantun. Coba. Jangan rayu. Ah, gini. Jen ya, aja cakep, cakep. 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 Bunga itu jangan dipetik. Cakep. Nanti langit bisa jadi kelam. Cakep. Engkaulah wanita yang tercantik, kurindukan siang dan malam. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Pertini ini. Isi itu, isi itu. Isi. Iya, iya, iya. Pertini ini. Cara tikil aja. Apa tikil? Pukul. Pukul. Hai, cewek. Ais. Wih, ini orang cowok dadong nih. Pokoknya orang ci dadong awak ci. Bapakmu jadi mangku ya? Hah? Oh, itu nak. Ya, itu nak. Bapakmu tukang penabuh ya? Enggak, itu bengkok. Bapakmu di mana? Set, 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 set. Sing nyak masaut ya, bangun. Ci nawang nyén adané? Nyén? Esa adané. Oh, Esa. Coba ya takon adané. Esa namanya. Eh, adi ci nawang, Be? Ah? Adi ci nawang. Cang matimbal IG. Kita adané sané madué Instagram, dados follow Instagram tiang Gus Gampil. Ambil promosi. Promosi, ya. Beduan tiban tiang kapah ngigelnya nawang ida dané polé. Cang masih nih. Cang Ngurah Ucil underscore. Ngurah Ucil underscore. Ci mau memblokir Instagram ci sing perlu. Kike dek carane menyelam sambil minum air. Benar. Rayu, Ben. Ben, Ben, rayu. Rayu. Ben, cak, cak. Ci jadi rayu. Ya, nggak rayu. Ah. Ini ada anu, Sa. Esa. Hai, Mbak Esa. Kamu tahu nggak persamaanmu dengan makanan? Sama-sama bikin kenyang. Hah? Kenyang ini maksudnya dong? Makanan aja kan kenyang. Oh ya, oh menang ya makan doang. Kenyang. Tapi kenyang, kenyang juga. Kenyang Jawa, kenyang Jawa. Kenyang Jawa, kenyang Jawa. Burung gelatik makan salak. Suka. Lengar tangkap perahu. Ah, artinya? Sakit. Awak. Halo, halo, gitu. Weh, jani kéné. Ah. Pasing cacau raga jak telu. Ada cacau. Ah, raga adané dija? Raga dini di Adané dini. Di Kediri Raja. Di Kediri Raja. Kediri. Ngiringin sapa apa nih? Sapa makan Patih Madri. Patih Madri. Oh, Patih Madri. Ah, jani paling melah, lan jani tangkilin. Oh, tangkilin. Suba jam kuda nih. Kira aku udah diparekan harus on time nangkil. On time. Standby. Ah. Waktu adalah uang. Ah. Waktu adalah uang. Jadi jalan. Jalan. Saksana.